Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Россиядин игит Радим Халикьован тӀварунихъ галай Кьулан СтӀалрин юкьван школада Годинг строевой женгининни спортдин къугъунин муниципальный пай кьиле фена. Ана райондин 12 школадай атанвай 250 кӀелзавайда иштиракна. Абуру муьжуьд жуьредай акъажунар тухвана. Нетижада сад лагьай чка Кьулан СтӀалрин юкьван школадин командади кьуна. Сайтда хабар гузвайвал, мукьвара Махачкъалада армспортдай Дагъустан Республикадин кӀвенкӀвечивал патал акъажунар кьиле фена. Ана республикадин шегьеррайни районрай атанвай 250-далай вини спортсменри иштиракна. Акъажунра Европадин ва дуьньядин чемпион, Россиядин Федерациядин лайихлу тренер Малик Тагьирбегова вердишвилер гузвай Сулейман-Стальский райондай тир ирид спортсменди приздин сад, кьвед ва пуд лагьай чкаяр кьуна. Абуру 2012 лагьай йисан февралдин вацра Москвада Россиядин кӀвенкӀвечивал патал кьиле фидай акъажунра иштиракда. Администрацияда, хуьрерин поселенийра, школайра, культурадин маканра кьиле фейи мярекатрикай, райондин хуьруьн майишатдин карханайра тухузвай кӀвалахрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. 1931 лагьай йисалай райондин печатдин орган яз акъатзавай Куьредин хабарар газетдин 77 лагьай нумра райондин агьалийриз 12 лагьай декабрдиз къейд авур Государстводин сувар, Россиядин Конституциядин югъ мубаракзавай муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован тебрикдилай башламиш жезва. 12 лагьай декабрдиз Россиядин Конституциядин 25 йис тамам хьайи юкъуз Сулейман-Стальский райондин администрацияди агьалияр кьабулунин Россиядин умуми югъни кьиле фена. Россиядин Федерациядин Президентдин тапшуругъдихъ галаз алакъалу яз кьиле тухвай и юкъуз райондин кьил, Сад тир Россия политический партиядин чкадин отделенидин секретарь Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова чпихъ жуьреба-жуьре дердияр ва месэлаяр авай 23 кас кьабулна. Лагьана кӀанда, газетдин и нумрада Конституциядин йикъахъ галаз алакъалу яз школайра тухвай мярекатрикайни куьруь-куьруь хабарар ганва. Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильеван теклифдалди кьиле тухузвай Къацу километраяр экологиядин акция Сулейман-Стальский райондани кардик акатнава. Адан сергьятра аваз районда кул-кусар, тарар акӀурунин варз кьиле физва. Газетда ганвай макъалайрай малум жезвайвал, акциядин сифтегьан юкъуз Герейханован хуьруьн сад ва кьвед лагьай отделенийра, ЦӀийи Макьарал ва Кьасумхуьрел 300-далай виниз къелемар цана. И кӀвалах маса хуьрерани давам жезва. Эхиримжи йисара районда инвестицийрин проектарни кардик акатзава. Газетда кхьизвайвал, мукьвал тир йикъара Герейханован хуьруьн территорияда 15 гектарда уьзуьмлухар кутунин проект уьмуьрдиз кечирмишиз эгечӀнава. И кӀвалах лежбервилинни фермервилин Амир карханайди гъиле кьунва. Уьзуьмлухарни цик квачир, виликдай техилар цаз хьайи гуьне квай участокда кутазва. Бегьерлу Молдова сортунин ципицӀрин уьзуьмлухриз яд Герейхановский каналдай насосралди къачуна марфадин къайдада гуда. ЦӀийи къайдадин уьзуьмлухрин бегьерлувал, пешекарри лугьузвайвал, 20-30 процентдин артух жеда. Малум тирвал, мукьвал йикъара комсомолдин 100 йисан юбилей къейд авунай. Идахъ галаз алакъалу яз райондин культурадин маканра, школайра, аялрин бахчайра гзаф кьадар мярекатар, 29 лагьай октябрдизни райондин культурадин дворецда шадвилин чӀехи мярекат кьиле фенай. Комсомолдин юбилейдин мярекатар давамарун яз алатай гьафтеда Кьасумхуьрел Чи уьлкведа къе ва пака комсомол, жегьилрин объединенияр вилик тухун лишандик кваз жегьилрин илимдинни тежрибадин конференция кьиле тухвана. Районда сифте яз тухвай и мярекатдикайни Куьредин хабарар газетда са шумуд шикилни галаз чӀехи макъала ганва. Комсомолдихъ галаз алакъалу мад са хабар. Мукьвара районда комсомолрин цӀийи организация тешкил хъувунва. Къведай 2012 лагьай йисуз Сулейман-Стальский райондин 90 йис ва Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йис тамам хьунин юбилеяр къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз газетда алай йисан ноябрдин вацралай эгечӀна Райондин 90 йисан къаршидиз лагьана цӀийи рубрика ачухнава. Адак кваз райондин тарихдикай, и девирда ам фейи баркаллу рекьикай, эцигай имаратрикай, район машгьур авур кьел рухвайрикайни баркаллу рушарикай макъалаяр, рикӀел хкунар гузва. Чун рахазвай нумрада и рубрикадик кваз 1968 лагьай йисуз ЧӀехи Октябрдин социалистический революциядин 51 йис тамам хьунин, соцсоревнованидик экечӀай карханайрихъ хьайи хъсан нетижайрикай, и йисан 7 лагьай ноябрдиз Кьасумхуьрел Ленинан тӀварунихъ галай майдандал кьиле фейи шадвилин демонстрациядикай, гьакӀни РСФСР-да кӀвенкӀвечивал къачур Кьасумхуьруьн консерверный заводдин агалкьунрикай суьгьбетзава. 50 йис идалай вилик кьил алаз ганвай макъалада итижлу делилар, гьа вахтарин совхозринни колхозрин агалкьунар къалурзавай рекъемар гзаф ава. Чун жуьреба-жуьребур, амма сад хьтинбур я лишандик кваз районда инвалид аялрин патал тухвай мергьеметлувилин мярекатдикай кхьенвай, гьакӀни «Райондин уьмуьр», «Мярекатар ва лишанлу вакъиаяр», райондин сайтдай, райондин администрацияда «Куьруь хабарар», «Чун терроризмдиз акси я» рубрикайрик кваз ганвай материалрини «Куьредин хабарар» газетда еке чка кьунва. Абурай чаз райондин гьар йикъан къайгъуяр, агьалийрин яшайиш аквазва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 50 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда кхьизвайвал, Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель, образованидинни илимдин министр Умупазил Омаровади Махачкъалада Милли библиотекада кьиле фейи парламентдин яб акалунра иштиракна. Анал Дагъустан Республикада образованидин гьакъиндай закон виридаз тӀем агакьдайвал ва гьакъисуздаказ умуми образование къачун патал авай ихтиярар уьмуьрдиз кечирмишунин барадай государстводин заминвилер таъминарунриз талукь яз кьилиз акъудзавай гьал веревирдна. Мярекатдин иштиракчийрин арада дуьзгуьн рахунар кьиле фена. «Багъри» газетди вичин чинра цӀинин йисуз 180 йисан юбилей къейд авур лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминаз талукь материалар гун давамзава. ИкӀ, газетдин 3 лагьай чина ганвай чӀехи макъалада журналист ва писатель Казим Казимова вич Етим Эминакай делилар ва адан чапдиз акъат тавунвай шиирар жагъурун патал, 1966 лагьай йисуз Ялцугърин, Кьеанрин хуьрериз, гуьгъуьнлай Аламишидиз, гилан Эминхуьруьз фейи, адан ирс сагьибар тир Эмин Меликовахъ, Ярагьмед Ярагьмедовахъ галаз гуьруьшмиш хьайи вахтар рикӀел хкизва. И чина ЦӀийи Кавказ издателрин дестеди Етим Эминакай веревирдер кьил алаз акъуднавай «Арбен Къардашан» ктабдикай кхьенвай рецензиядизни чка ганва. Гьакъикъатдани, ктаб кьетӀен жуьрединди я. Ана Етим Эминан уьмуьрдиз ва яратмишунриз бахшнавай эсерар гьатнава. Абурай кӀелзавайдаз икьван гагьда малум тушир делилар чир жезва. Арбен Къардаша Етим Эмин Кьасумхуьруьн райондин Ялцугърин хуьре дидедиз хьайиди, ам цилингмирин мирес тирди тестикьардай делилар гъизва. Санлай къачурла, «Етим Эминакай веревирдер» ктаб 19 кьиликай ва 246 чиникай ибарат я. Чи ватанэгьлияр гьар сана им «Лезги газетда» эхиримжи вахтара ачухнавай ва кӀелзавайбуру хушвилелди кьабулнавай рубрика я. Интернетдикай менфят къачуна, и рубрикадик кваз газетда республикадилай къецепата яшамиш жезвай, чпихъ жуьреба-жуьре рекьерай агалкьунар авай лезгийрикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада тарихдин илимрин доктор, ичинви Велихан Мирзехановакай кхьенвай макъала ганва. Адай аквазвайвал, алай вахтунда тарихчи алимди Москвада авай Россиядин государственный технический университетдин къецепатан уьлквейрин кафедрадин ва Ломоносован тӀварунихъ галай МГУ-дин глобальный процессрин факультетдин профессор, Россиядин Федерациядин илимрин академиядин умуми тарихдин институтдин кьилин къуллугъчи яз кӀвалахзава. Тарихдин илимрин рекьяй зурба чирвилер авай чи районэгьли 2017 лагьай йисалай «Россия ва алай девирдин дуьнья» журналдин кьилин редактор, цӀудралди илимрин кӀвалахрин авторни я. Уьмуьрдал зегьметди баркалла гъанвай ватанэгьлияр чахъ тӀимил авач. Ихьтинбурукай газетдин саки гьар са нумрада макъалаяр гузва, абурун агалкьунар, баркаллу крар халкьдин арада раижзава. Ихьтинбурукай сад тир кьегьал лезги хва Фазил Гьажиевакайни «Багъри» газетда гегьенш макъала ганва. Ада Россиядин экспертвилик тухунин, маса уьлквейрихъ галаз проектар пулдалди таъминардай, инвесторрин проектар кьиле тухунай жавабдар организациядин руководитель яз Москвада кӀвалахзава. ЯтӀани ада хайи ватан Дагъустан, лезги халкь рикӀелай ракъурзавач. Мергьеметлувилин «Леки» фонд тешкилуналди ада Кьиблепатан Дагъустан жуьреба-жуьре рекьерай вилик тухун патал еке кӀвалах тухузва. «Лезги газетда» метлеблу материалар, гуьгьуьл шадардай литературный эсерар мадни ава. Ихьтинбурукай я завай журналист Мердали Жалилова духтуррин Закарияеврин шехьлидикай, Шихмурад Шихмурадова машгьур алим, гьа са вахтунда вичин гъиликай са шумуд ктабни хкатнавай Жамидин Исмаиловакай, хуьруьн мухбир Рамазан Велибегова муаллим Абдулгьашим Рамазановакай, журналист Нариман Ибрагьимова Махачкъалада кардик квай «Суна чан» тӀвар алаз лезги халкьдин манияр лугьудайбурун дестедикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Маил Эфендиеван, Рамазан Каитован ва Жамидин Исмаилован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Газетда «Дин ва инсан», «Дуьньяда», «Общество», «Спорт», «Квез чидани» рубрикайрик кваз ганвай хабарризни гегьенш чка ганва. Метлеблу материалар, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.